Екатерина Носова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн хомсомол тэриллибитэ 97 сыла историяны анааран көрдөххө, хомсомол хамсаана Улуу Өктөөп революциятын кэннэ тута саҕаламмыта. Онтон ыла тыһыынчанан ыччат сэрии кэмигэр Аҕа дойдуга бэриниилээхтэрин, эйэ олоххо чулуу үлэһиттэрин көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ситимин быспакка холобур быһыытынан көрдөрөн испиттэрэ. Комсомол аата баараҕай тутууларга кыһыл көмүс буукубанан суруллара. Ол курдук күн бүгүҥҥэ диэри республика экономикатын тутулугар сүрүн тыын боппуруоһу быһаарар Байкал-Амур магистралын, Мирнэй уонна Нерюнгри курдук промышленнай куораттары тутууга комсомол маҥнайгы миэстэни ылара. Комсомол Денис хоһоон ыччат, онон холоро бу киниэхэ онтон билиҥҥи кэмҥэ тибиһиэхэ тутар строительнай этэрээттэр да буоллуннар, кыбыыннар да буоллуннар бары уопсай көҕүлээһиннэн холоро хас биирдии көлүөнэ, хас биирдии бириэмэ оттон туспа вопросадаах орунан билиҥҥи ыччат биһиэнэ ол арый атын интэриэстээх буолан ол кэмэ биһиэхэ ыччаттар эмиэ бааллар ол же IT технологиятынан рушницкайдарын спортсменнарбыт кинилэр ити ыччат геройдара комсомол геройдара көлүөнэлэр сибээстэрин быспат саалтан салтан холоро биһи правительствобыт ис хоһоонун уурара ити вопроска суолта биэрэн билиҥҥи ыччакка эмиэ инник үөрүүлээх күн үөрүүлээх анаа уонна бэйэ-бэйэни өйдөһөр биир көлүөнэ кытта бииргэ олороллорун ситиһиэхтээхпит диэн Горнай улууһугар комсомол төрүтэммит күнүн бэлиэтиир тэрээһин хаһыс да сылын үтүө үгэскэ кубулуйда. Салгыы биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт. 1918 сыллаахха алтынньы 29 күнүгэр аан маҥнайгытын ыччат бүтүн союзтааҕы Ленинскэй комсомольскай союһа тэриллибитэ. Ол чэрчитинэн Горнай улууһугар комсомол күнүн бэлиэтии үөрүүлээх тэрээһин буолла. Оскуолатааҕы комсомольскай тэрилтэ Хибиллиҥҥэ дылы бу биһи оройуоммутугар, биһи улууспутугар үлэлии турарыттан сүрдээҕин астынабын. Уонна бу биһиги аҕа көлүөнэ урукку үлэлээн ааспыт олохторун, урукку комсомол тугунан дьарыктаммытын туһунан оскуолаларга ыҥыран эһигини кытта кэпсэтиһэллэригин буоллар диэн баҕа санаалаахпын. 2001 сылтан саҕалаан биһиги улууска Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, педагогическай үлэ туйгуна Дора Никитична бэйэтин көҕүлээһининэн оскуола үөрэнээччилэрин пионер, комсомол кэккэтигэр киллэрэн, оҕолору үтүө дьыалаҕа сыһыаран бэрт табыгастаах үлэни ыытар. Пионерскай комсомольскай тэрилтэни Семен Петрович Данилов аатынан оскуолаҕа Мин сөргүппүтүм бэйэм самостоятельно. Пионердар уонна комсомолецтар бу дойдуларын иннигэр патриот буолар иһин охсуһаллар, кырдьаҕаһы ытыктыыллар, улахан киһини убаастыыллар, бэйэ-бэйэлэригэр эйэ-дэмнээх сыһыаннаһаллар уонна туох баар оскуолаҕа да ыытыллар, улууска да ыытыллар мероприятиеларга активнайдык кытталлар. Бэрдьигэстээх орто оскуолатын үөрэнээччилэриттэн бүгүн сүрбэҕүс пионер, аҕыс оҕо комсомол үрдүк аатын сүктүлэр. Мин пионер буолаччытым. Онно улаана атын еще баа буолааччы ол пионербыт тугар онно пионерскай костер буолааччы. Ол онно бары бараммыт күрэхтэһии, араас оонньуулар доктор буолааччылар. Онно бары кылааһына походтааччыбыт. Мин билигин бэйэм комсомол буолбуттан ынырык үчүгэй үөрэбин. Онно ата киэн туттабын. Улууспутугар пионерскай, комсомольскай хамсааһыны күн бүгүҥҥэ дылы бэйэ күһүнэн тэрийэн үгэскэ кубулуппуттара олус биһирэмнээх. Күннэй Спиридонова, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай.